kadar böyle horlamayacak değil mi Seyran? O ne ya? Tuşu mu varmış onun? Basınca horlaması kesiliyor. Şey diyeceğim. Keşke senin de bir tuşun olsa be Seyran. O kadar güzel olurdu ki. Aa, ben hayatta horlamam. Seyran. Benim hiç uykum yok ya. Ne yapacağız? Az önce dedim ya Ferit'ciğim. Gitseydin sevgilinle beraber. Hı? Beraber böyle sarılıp uyurdunuz. Oh ne güzel. Yok ya. O gece çok kızdım ben ona biliyor musun? Belli sinirlendiğin. Gördük.